A lu ai jahpawt Hkristu hta yawng ngwipyaw kabu gara nga myit ga, kabu hpa mungga singhkrit pinra ntsa kaw na hkap tau hkalum la ai. Dahpawt manap hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 4, kaji 23 kaw na 25 lapran na chyum laika kaw mahta da ai re. Kaji 24 hpe sha hti na nngai. Dai majaw shi a kajai gumhkawng ai shiga gaw, Suri mung ting hta e pri rai wa sai rai nna, shanhte gaw hkum n pyaw ai, machyi makaw amyu myu hte kawa machyi hkrum ai ni hte nat kap ai, ma mu mu ai hte lagaw lata katsing si ai ni hpe shi hpang de woi sa mu ai rai nna, shi shanhte hpe shamai shatsai ya mu ai. Mungga ga baw hpe hkum tsup ai Karai ngu na ga baw jaw da nngai. Shawng daw gaw anhte tsun lai wa sai. Madu Yesu gaw shi a mungga nli gat hkai na matu Galile mung hpe lata la ai. Shi a sasana yi ngam lahpa ja galai la na, sasana share jau bu ni hpe ndai Galile nawng ntsa kaw nga hkwi sha nga ai dam nga ni hpe shaga la ai. Ya ndai daw kaw gaw kaja wa mungga nli tu kaba wa ai lam hpe shakawng ndau dan nga ai. Madu Yesu a aga gaw na dat ai wa salum kaw jung nan jung ai dai majaw, jahkring mi laman manu mana kajai gumhkawng mat wa ai gaw, Suri mung du hkra chyam bra mat wa ai. Suri mung ngu ai gaw, kaba dik ai mungdan langai mi rai nna, Yuda mung gaw de a daw chyen sha re nga i, lamu ga man, sinpraw sinna, dingdung dingda, jut shanglawt shara shagu hkan na ni, grai shagut shaja tsan ai hkrun lam galu hkawm nna, Galile mung de du hkra sa wa ai, nkau mi machyi makaw let hkawm sa wa ai, shanhte a ra kadawn dik ai lam hpe Madu Yesu chyu sha jahkum tsup ya lu na re, re hpe kamhpa myit mada let du sa wa ai, kaja wa myit mada let du sa wa ni yawng hkra, mai tsai hkam kaja chyeju hpe lu la masai. Grai myit shang sha na zawn nga kamung kadun langai mi, lahta kaw tsun sai hte maren, kaba dik ai Suri mung a muklum mare kaba langai rai nga Eden sa hpe up ai hkawhkam Abiga n hkam ja ai. Hkawhkam nga jang gaw, dik hkra reng ai tsi, dik hkra hkyik ai tsi rung kaba hkan, reng dik ai tsi du ni hte tsi tsi na sai, rai timung n mai ai. Shi nga n pyaw ai, machyi hkam sha taw ai ten hta e, Madu Yesu gaw tsi tawng mi mung n lang ai, ana ahkya amyu myu hpe shamai ya ai, nga shiga hpe na shaloi, shi n lu sa ai dai majaw, Yesu kaw laika langai shagun dat ai. Eden sa mare kaba hpe up ai ngai Abiga gaw Yerusalem kaw paw pru ai, grau dik htum ai Hkela Madu Yesu hpang de shakram dat nngai. Madu gaw tsi nwan n lawm ai sha, ana hkum sum hpa hpe gyit hkang da ai lam mahkra, shamai shatsai hkye shalawt ai lam shiga na sai. Si ai ni hpe mung jahkrung ya lu ai lam hpe ngai shiga na sai. Madu e, nang gaw sumsing na yu wa ai Karai Kasang kasha rai nga ndai. Madu nang galaw ai mauhpa kaba la ai amu ni a majaw, Madu nang gaw Karai Kasang kasha nan nan re lam hpe ngai atsawm sha chye sai dai majaw, ngai kaw hkam sha nga ana hpe sa shamai ya na matu, hpyi nem lajin dat nngai. Yuda masha ni Madu Yesu hpe gumlang nna, n kaja ai hku maw nyet ai lam mung ngai na ni ai. Ngai nga ai mare gaw kachyi sha law ai rai tim, Madu Yesu hte an a matu ram law ai shara rai na re. Tsun mayu ai gaw, an hkrum nna shamai sai amu galaw na matu, htuk manu ai ram ai shara rai na re, ngu nna shagrit shanem myit hte hpyi lajin ai lam re. Shaloi Yesu hpa tsun a ta? Yawhan laika daw kaba 20, kaji 29 kaw rawng ai, ngai hpe n mu tim kamsham ai ni gaw a lu ma ai, nkau gaw ngai hpe mu tim n kamsham ma ai, ngai hpe n mu tim kamsham ai wa gaw hkye hkrang la ai kaw du na re. Nang hpyi lajin ai hte maren nang kaw du hkra ngai sa wa na, ra ai lam mahkra hpe jahkum tsup ya na matu, ngai hpe shangun dat ai re. Dai bungli ni hpe jahkum tsup ya ngut jang, ngai hpe shangun dat ai wa hpang de ngai bai wa na, ngai grai n wa shayang nang kaw du hkra sa na, na a ana hpe shamai shatsai ya sha n-ga, na a nta mungdan masha yawng asak hkrung ai lam hpe lu la na re, ngu nna laika bai htang dat ai. Kaja wa shi kaw du hkra sa nna, machyi ana hpe shamai shatsai ya sai, hkumhkrang ana, myit ana, yawng tsi kau ya nna, htani htana hkam kaja ai, a lu ai wunli lam hpe jaw sai. Madu Yesu gaw anhte langai hkrai a matu ram ging ram la ai wa re. Yesu hte hkrum la chye la lu ai lam hpe n ram dum nna, kaning re shajan naw tam hkawm nga ga ta? Madu Yesu gaw anhte a matu ram la sai le. Eden sa mare kaba gaw Abiga hte Yesu hkrum na matu htuk manu dik ai shara rai sai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta Madu Yesu hte hkrum la lu ai, chye la lu ai shara gaw Yesu hte nang ngai a matu ram law la ai shara rai sai. Anhte machyi tsinyam hkrum sha nga ai yup gawk yup ra de du hkra sa wa ai tsi du madu re. Myit kraw ningma machyi kut hkam sha nga ai wa a kraw salum kata de du hkra shara la ya lu ai ngwipyaw madu re. Roi rip dip sha gyit hkang da hkrum ai hkyuk htawng chyinghka ni hpe hpaw dat na matsun lu ai hkawhkam re. Matsan mayan kawsi hkrum nga ni hpe hkru hkra jaw sha lu ai sut du kaba re. Si ai hkaraw kaw na gare shaw la lu ai asak madu re. Ra ai lam mahkra hpe jahkum tsup ya lu ai. Anhte yawng a kawa daju re. Hpa naw ra ai rai, hkum tsup dik ai, hkrung ai Karai hpe anhte chye la lu sai, hkrum shaga lu sai, shi hte rau nga lu ai. Hpa naw ra a ta? Dai hkum tsup ai Karai a chyeju shadawn shadang hpe mu la lu na matu gaw, anhte makam kaw madung ai. Anhte gade daram kam saga ta? Anhte makam i ram dum ga ni? Yesu gaw galaw nan galaw ya lu ai wa re. Yesu galaw ya ai amu kaba ndai ni mahkra gaw anhte a matu re. Anhte zawn re ni a matu wa dai daram kaba la amu hpe e sa galaw ya, asak she ap nawng nkau hkra tsinyam tsindam hkrum sha let sa galaw daw jau sai. Yesu zawn re Karai kaga n nga sai. Kamsham ai ni yawng a ntsa, Madu Yesu a magam bungli dan dawng wa u ga, Hkristu hta hkum tsup wa ga law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Yawng hpe hpan Karai shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a